እሺ ተማሪዎች አሁን ደግሞ ይዤላችሁ የቀረብኩት ስለ አርኪሜድስ ፕሪንሲፕል ኤንድ ኢትስ አፕሊኬሽን ነው። አርኪሜድስ ፕሪንሲፕል ምንድን ነው የሚለው? ኦኬ አርኪሜድስ ፕሪንሲፕል states that an object partially or fully submerged in a fluid is acted on by upthrust force of the liquid which equals to the weight of the displaced fluid. Okay, this upthrust force is called buoyant force. ምን ማለት ነው? አንድ አካል ሙሉ በሙሉ ወይ በተወሰነ አካሉ ፈሳሾች ከገባ ፈሳሹ አካሉን ወደ ላይ ይገፋዋል ማለት ነው። ይህ ኃይል ደግሞ ምን ተብሎ ይጠራል? buoyant force ይባላል። ኦኬ ይሄኛውን ቲዮሪስቲ ማቴማቲካሊ እንየው። ኦኬ the buoyant force FB stands for buoyant force equals to the weight of the displaced fluid W F ይላል ማለት ነው። so the buoyant force is equals to the mass of the displaced fluid multiplied by the acceleration due to gravity. And so when we substitute the mass of the fluid by the density of the fluid multiplied by volume of the displaced fluid, the buoyant force ምን ይሆናል? density of the displaced fluid multiplied by the volume of the displaced fluid times the acceleration due to gravity g. so ይሄኛው ማቴማቲካል መገለጫው ነው የቡoyant force. what is the physics behind this mathematics? ፊዚክሱ ምንድነው? the buoyant force depends ምንም ላይ ዲፔንድ ያደርጋል? density of the fluid፣ ሁለተኛ volume of the displaced fluid፣ ሶስተኛ it depends on the acceleration due to gravity ማለት ነው። ኦኬ ይሄኛው አሁን አርኪሜድስ ፕሪንሲፕል ተንተን አድርገን ስንገልጸው ሶስት አማራጮች አሉ። አንደኛ ወይ አካሉ በተወሰነ ፖይንት ላይ ይንሳፈፋል፣ ላይ ሊሆን ይችላል ሰርፌስ መካከል ላይ ሊንሳፈፍ ይችላል። ኦኬ ሁለተኛው ደግሞ ወደ ላይ ሬዝ ሊያደርግ ይችላል። ሶስተኛው ሲንክ ሊያደርግ ይችላል። እንዴት ነው እነዚህ ነገሮች ሊፈጠሩ የሚችሉት? እስቲ አንደኛውን ላይ እኒ አንደኛው ላይ ምን ይላል? if weight of the displaced liquid is equal to the weight of the object then ምንድነው the object is in equilibrium ይሆናል and it will float። ምን ለማለት ፈልጎ ነው? ወደ ላይ የፈሳሹ ወደ ላይ የፈሰሰ ፈሳሽ ክብደቱ ከየአካሉ ክብደት ጋር እኩል ከሆኑ አካሉ ተማዝኖ ላይ ይሆናል ማለት ተማዝኖ ማለት in equilibrium ላይ ይሆናል። then ማከል ላይ ወይ at the surface በሆነ ፖይንት ላይ ብቻ ፍሎት ያደርጋል ማለት ነው። ኦኬ let's come to the second case። ሁለተኛው ደግሞ ምንድነው? if the weight of the displaced liquid is greater than the weight of the object which is immersed in that fluid ማለት ነው። the object will ምን ይሆናል? ሬዝ ያደርጋል። ምን ማለት ነው? ይሄኛው ወደ ላይ የፈሰሰ ፈሳሽ ክብደቱ ኦኬ ከአካሉ ክብደት ጋር ከአካሉ ክብደት ከበለጠ አካሉ ወደ ላይ ከፍ ይላል፣ ሬዝ ያደርጋል ማለት ነው። ኦኬ ምንድነው እዚህ ጋር weight of the displaced fluid ከበለጠ ማለት ነው አካሉ ወደ ላይ ሬዝ ያደርጋል። ኦኬ let's come to the third point ነው ምንድነው የሚለው? if weight of the displaced liquid is less than the weight of the immersed object ማለት ነው then the object will sink። አሁን እዚህ ጋር አካሉ ወደ ፈሳሹ ያስገባ ነው አካል ኦኬ ክብደቱ ከበለጠ ከዲስፕሌስድ ከሆነ ፍሉይድ ማለት ነው then the object will sink down ወደ ታች ይሰምጣል ማለት ነው። okay these are the three cases። okay እስቲ ወደ ኤግዛምፕል እንሂድ። ኤግዛምፕል 1 ምን ይላል? find the buoyant ወይ ደግሞ upthrust force on an object of volume 0.4 meter cubed which is totally submerged in this water። okay አሁን እዚህ ጋር ምንድነው የሆነ አካል 0.4 ሜትር ኪዩብ ይዘት ያለው ወደ ውሃ ውስጥ አጥልቀነዋል። ኦኬ ኤንድ አሁን እዚህ ጋር ከሰመጠው ወደ ኋላው ካስገባ ነው then it will be acted በምን upward force buoyant force act ያደርግበታል ማለት ነው ኦብጀክት ላይ። so we are asked to calculate the buoyant force on that object which has a volume of 0.4 meter cube። አሁን እዚህ ጋር ምን እንድንጠቀም ነው የታዘነው? density of the water to be 1000 kg per meter cubed and the acceleration due to gravity approximately 10 meter per second square። okay let's come to the solution። ወደ ሶሉሽን ውስጥ እንምጣ። መጀመሪያ ሁሌ እንደምናደርገው ጊቭ እናወጣለን፣ ሪኳየርድ እንጽፋለን፣ ከዛ ወደ ሶሉሽን ነው የምንገባው። okay what are the givens? VO stands for the
volume of the object, and it has a value of 0.4 meter cubed. And rho W, this stands for density of water. Okay, it is 1000 kilogram per meter cubed, and the acceleration of due to gravity of the earth is going to be taken 10 meter per second square. So and the required value is FB, stands for the buoyant force. Okay, from the relation that we have mentioned before, ቀደም ብለን ከገለጽነው የbuoyant force relation, the buoyant force will be the density of the fluid multiplied by the volume of the displaced fluid times the acceleration due to gravity. Okay, እዚህ ጋር አሁን ልብ ማለት ያለብን አካሉ ሙሉ ለሙሉ ከገባ የአካሉን የሚያክል ይዘት ያለው ውሃ ወደ ላይ ዲስፕሌስ ያደርጋል ወይ ደግሞ ወደ ላይ ከፍ ይላል። Okay, so here the volume of the displaced fluid must be equal to the volume of the object. ስንት ነው የምንጠቀመው? ከዛ 0.4 ሜትር ኪዩብ እንጠቀማለን ማለት ነው። So the buoyant force will be, here we are going to replace the numbers. Density of the water is 1000 kilogram per meter cubed. The volume of the displaced fluid, which equals to the volume of the object, 0.4 meter cubed, and the acceleration due to gravity is to be 10. So totally the buoyant force is measured by Newton. So multiplying this will arrive at the value of 4000 for the value of the buoyant force. Okay, let us come to the second example on this. ሁለተኛ ጥያቄ ሁለተኛ ኤግዛምፕል እስቲ እንስራ እዚህ ላይ። አሁን እዚህ ጋር ምንድነው የሚለው? an iron block tied to a string weighs 60 newton in air and 40 newton when it is totally immersed in water. ዲያግራሙ ላይ እንደምናየው አይረን ብሎክ ወደ ውሃ ውስጥ ገብቷል። ዘን ሶስት አይነት ፎርስ ነው አክት የሚደረግበት። አንደኛው ቴንሽን ኦፍ ዘ ስትሪንግ in the direction of upward ወደ ላይ። ሁለተኛው ደግሞ buoyant force of the fluid ወተሩ buoyant force ወደ ላይ ይገፋዋል። ሶስተኛው ደግሞ የራሱ weight ደግሞ ወደ ውስጥ እንዲሰምጥ ያደርገው ነው ማለት ነው። Okay, we are asked to calculate the buoyant force which acts on the object. ሁለተኛ ደግሞ we are asked to calculate the volume of the displaced fluid, and we are told to use the density of the water to be 1000 kilogram per meter cube. acceleration due to gravity ደግሞ የመሬት ስበትን ደግሞ 10 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ተጠቀሙ ተብለናል። ኦኬ አሁን ወደ ሶሉሽኑ እንሂድ። given አው እዚህ ጋር WT ይላል። W true, this is the true weight፣ ትክክለኛ ክብደቱ ኤር ላይ እያለ የነበረው ትክክለኛ ክብደት እንለዋለን ወይ ደግሞ true weight እንለዋለን። the reading of that string will be the apparent weight የሚመስል ውሃ ውስጥ ከሰመጠ በኋላ ሪዲንጉ ያነበበልን weight የሚመስል that's apparent weight which has a value of 40 newton is the value of the tension of the string 40 newton ማለት ነው። Okay, density of the water is 1000 kilogram per meter cubed, and acceleration due to gravity ያው 10 ሜትር ፐር ሰከንድ። the required quantities are the buoyant force and the volume of the displaced fluid. Okay, to calculate the buoyant force we are going to subtract the apparent weight from the true weight. አሁን እዚህ ጋር buoyant force ወይ ደግሞ ውሃው ወደ ላይ አካል የሚገፋ ፎርስ ማለት ነው። እንዴት ነው አርገም እናገኘው? አቀናንሰን ማን ከማን ከአፓረንት ዌይት ከትሩ ዌይት አቀናንሰን ማለት ነው። so the buoyant force will be 60 newton minus 40 newton which is 20 newton. Okay, if you want to know the buoyant force we can calculate the volume of the displaced water. buoyant force ካገኘን በኋላ volume of the displaced fluid ማግኘት እንችላለን። rearranging the formula given above ማለት ነው we'll get እናገኛለን the buoyant force over the density of the water multiplied the acceleration due to gravity will give us the volume of the displaced water ማለት ነው። so replacing the values, the volume of the displaced fluid will be 2 times 10 to the power of -3 meter cubed ይሆናል። subscribe, share, like ማድረግ እንዳትረሱ። አመሰግናለሁ።